ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯆꯨꯝꯅꯗꯒꯤ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯕꯦꯜ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ A very young and talented writer Tondon Laishramgi Thainagi Leirang Amanbi Gari macha ama thauduna family punna mama macha aniga mapuroibaga punna sana konsangdagi halakpani yu ngawba kharana gari na thengjilakpadagi accident thokle manak nakpada mayam marang langnai sensinduna mayam hoptuna ikoi koisinduna yengduna laine kana amatana mateng pangge haiduna songthoknarakhide mayam maraktudagi bazar karakpa nupi macha amana yam thina sokla male angang masani sidi yam thina sokla male nupi amana mu hoi mama sidi gyan dadra male I singchi ubada isa sinikle thoinu jalasiba thoinuna siguma phibam si uraga pak he hundokduna chatpasu ngamde kamdoni sidi mayam sisu kanamta mating bangbide angakpani miyobgi puksel singse thoibina mateng pangningi haiduna kokei sansinuba yaba nati sanna sibagi manakta leirabadi project phangi hainaba ipa ipugi pawrogdo kawgumsi adu sharukpudi lapna kuma yengsi thoinuna asukam bazar karakpase sigumba nongmata ute bazar sina mi sinanba sidane sigumba se kharadi toerni oh nungaiti angang macha khara pikpase gyan tadra male masi asiga mapa asiga kapise kanamte sensinde haimi haiso haibani bazar gi nin khongba gari amagi marakta gari ama side yengdana gari thauba sorok laningi haiduna hanatuna yengladana lanba sina asoiba macha kya oirabani lambida nisa sasinduna nisada manglingai atopa mara leijataba kaya amada makhoigi asoibasu share torudaba natte masi karidagi hawraklibano larik heiraga laisu yaudaba kok macha kayadagi thorakpa thodok macha singni thoinu pring jongjaduna su kana amatana hospital la pukhatpide thoibina thoinubu singthoktuna puraknaba hotnari thoinuna ipa pakhat hairai police natro thoibia pukhidore tu adi yengune mama sikhudakta siramale fatida ko miyoi bhaiba kanglapse asuk wakhal khanba warpa hojiti kai sare masanu pi se yengba ngamdre tu sungmuna lore salasira thoinu amadi thoibi hanna yenglamlaga angangduna mama kauduna kap hobadu yenglaga nungaitana halai mama se hogolo papa mama kawo aina kawo khumdre papa se mama hogolo angangduna tengthaduna kap hobado uraga mipum khudimak nungaite haiba wahai sikak masinda palammaga awaba phongdok pirami sananu ngasigi ahingsi tumthaba yadre wana leli haukraba punsigi kawba ngamlaroidaba warising ningsingjaraga pena kapsari makhol thokpasu ngamdre kayada wana kapliba sananuna ima nangbu uraktaba kumja kaya yamnatle nasa aibu nusidrabo aibu thadolaga satli kaigino ima aibu supu bibiyadro ima ai lawba lao ai hiningdre ima ai am wari ima
Tengthaba natana karidi upai lei. Hala uyaroidaba mamabu hanjin hanjin kauduna tengthari. Nong ngalakpaga hotel gi potchei loisinduna thabak tawba hawi. Kana amatana mateng pangbibasu natte. Atatai oina imung sida leiriba mipum khudimak kanasu yaubide. Tek tek honajaduna imung puri. Ima sari sanano. Masi kanana ohenbano. Yuda laisuraba lairaba sanano gi mapa rabainani. Sanano gi mama tombi indu thengna hugatuna thabak manamta loisindana hotel da tholaaga sa thakli. Laikai gi mi asat ong yengduna ikhoi khoiraba masamsingdu fere fere haiduna mi ka su usatri. Auba naha ahal nupi angang singna kaya tolok khandana de. Maramdi indu gi maong matawsina. Induna Hey, kaninjang thongdori. Sa khra thonglamnaga nangdi lairik haibini do haidana college ka khrani do. Nanaw nupa homo oma lerise makhong atekpa siga sek sek yeringdabra narabani. Ngawbra ngawda phaibra phaida. Ngawbagi makonda thamkrise su nangna hek sikang khangdana yade. Nang ama pharoi doribani. Sananuna Ima ariba mahikta thongjilage. Exam maya naksalakpasida lairiksu khitang yengjage. Iseda subra haibiyo. Sananugi mapana baina mama sikraba matung indubu atombi oina pusilaki. Sanbi leirabadi sanau leibagum induna hana mayum palaga pokpa masanupi indirasu mamagi matung ilakle. Yu thaktuna ta leibana yum ingkhol kai kai duna induna yon yon duna sijanabada mafam mamata leiraktrabani. Indirasu mamagi masat lawi lisat manazai. Thabak suningde sananudagi khara hangane. Indu mafatta saugalaga harai. Hare, nangna laik tambada aigi saasi karigi mari leina handoriba. Ibema larik haibiya. Nathau leitana laik tamaga nanaw nupa homoda sadana nangsu laik tamhandabana phabani. Asi haiduna makokta induna ngang bahurai. Sananusu sauningbagi mayaina phathaba ngamda harai. Ima sibu nupi natabro. Ngasigi khunai sida nupi bu tu hatpiba na hatpiba tawriba mayam se aikhoi gi soiba khara leibagini isabu mai tamjaduna gyan losing leina aphaba lambi da salagada isagi jatpu ngaklabadi nupa kanana su mangan bangamlo ima hoi gumba nupi kya se leibadagini ngasigi samasa se marai jai tharakniba induna sauna is aigi sinthakta ga su khumba saini he minai nupi warakta bi naram chatunani he namano hondokpirambido Sananuna sikraba mamabu palakpaduda sauningbana khamthengne haire aiki imadi nangumanate nangumbi oktabi nupabu pharaga leisilakpi imanate oktabi hairakpasida indu pinglawna saugatlaga induna sananubu mamai mamit khangdana thajanba hore matang sana masebe ma indirasu hotelomda thorokpani tawromliba mayamdu ubada prap jansilaktuna indirana Ima, kaidarogi torisibo? Induna pingkatlaga masanapida pawdam sili. Hey, masigi angangse yamna dongamduri. Masigi angangse yenge haiduna yengbani. Masin yamna kalli. Magi phananaba khara hairubabu masin se kallaga oktabi aduda ipada pharaga leisilakpa kaina. Indirana. Is kariba minai nupisina adumaiga hayabro ayi mada. Asi haiduna sananubu masam poiduna hotel gi mamangda laktana inthui. Indirana Nangumana imada dumai haibia bro. Mamaida din chisali. Makhongni tongliba sandaldu lawthuklaga mamai mamit khangdana kan bahurai. Laikai gi misingsu tawribadu urabasu udaba saraga mahi sanaki. Onsin batanba imunga oibaga sananudu manam tatuna leihore. Minungsi khangdraba phatraba mama masadu haunaduna noktuna imungda sanglakni. Hotel manungda ngaihakti kaptuna leiri. Manaw nupa makhong yadabaduna kari charamgani khan. Hotel thong thingjalamlaga sananu masam manai pha mamai mamit ipom-pomna kaptuna mayum sanglai. Masina tawrakliba maong adu ubada sananu gi manaw nupa thoisna tawpham khangdre. Mamana naunu hundok piramlaba thoisna mamagi thodok thopam aduda
makhong sokhibana makhong yet amadi mathau tawba ngamdre nongdambana nupa oina pokjarabasu ngasidi thoisnagi pukning wakhal nupi amaga sapmane piklingaidagi school zathandabana mi amatasu loinade tinade imunggi angamba tawba yaba mateng khara masegi pangsilaga phamungda natraga mangolda ukhongda ngaduna phambasina mahakki hainabini thoisnana nuaitana ise kaidoroge kaplade sananuna mapi te thokjaraga kaisu tawdiye saklama mani ise sak thonglage ko thoisnana makha tarai ise thengna senglai idi college alaroidra sananuna ngasidi salarige hayeng chatlage thoisnana masegi matau uraga yamna nungaitana hairai ise nang yamna warabo aigi khongsina yarmlabadi nangi mateng yamna pangba ngamlamgani adubu isorsina kakpikhre ima se ekhoibu nusidaba jani ekhoibu to omaga sakri se kaigino sananu pina thomatlaba mitluduga loinana manauda munna yenglaga peri peri hairai imabu hajinajin palibu karigino thoi mamana taraga nuairoge asi haiduna manaubu konsalaga kappe thoisnana ise imatun hoise yam phate aibu hek phui samas asida nupa oina poklabasu aigi pukning wakhal nupini nupigumna hingbada makhoida kari akaiba leibage masibu lisang sina sanaktaba potla sananuna hek kappaga masi imatol khoi maral nate nangna nupi oiningubagi nangi asawa maral ne thoisna makhong atekpaduga sek sek imungdagi thoki sananu su manau nupabu hanna yengludre pendabadi phaujari manauda adugumba wahi haijakibaduda sak chananaba koithi thibani adubu hanjalaktre makhong yadabaduga kadom chalamgani khanbada mipaibasu phaujaki thoisna sek sek lagduna makhoigi lekai beauty parlor tawriba Jenny gi manakda lai transgender masen oibana Jenny na su yamna luna tawjai kaptuna lakliba thoisna gi mamai ubada gyan ta khrabani Jenny na kaidawrage yimda khanar pradangbo thoisna na sauningba pendabaga loinana homo oikhoise omangol ne hairisibu sumroise Jenny na noksinaraga kanana kari hairino lairik laisu ayuna tamlaba midi aduguma londo khaksinaroi ngangna ningba mawngda ngana jasanu isagi thau isana pizari darkar leite haina khandokadabani thabak siliba mi amatana wakoi ngangloi thoisnana aigi hek ise fauna baw aina nupi oibada yadi imatona ibusu yamna sei sikra sira paw khale adubu seseni isebu thadokduna chatpadi ai ngamloi Jenina kari wakhal adu piktharibano nupa nupi chap manai nangna imungduda tu sonma sonana laibana makhoina nangbu satribani thongna layo akhang kallo aikhoigi damak isorma su leitabana ti awa nungai paudamduna numit tha uba halaba Jenina lausing kya takpiri thongna kya pibiri adubu thoisna asi wakhal piksinduna hingni ngasisu yamna wana Jenny gi managtagi thoraktuna mayum yausilai irang langbagi makhol ama tarame induna hey nang se sige sijakroi bema aikhoi myam se ware noi ubada homo do puraga hek sijakrona he induna masinda ngang duna khongpakna kausile sananu haipeti sor phulli mamagi sajat manaba indirasu sangsinduna nungaiba mayauna phuba hojilai langnabagi makhol tabada thuna yangna changsilakduna masibu khamningbani adubu phajin pusilaba makhongsina thoisnabu ipha phabire sangsinduna indu hoibu inthokduna khamdoi adubu indirana thoisnabu laktuna inthokpada mangon sirida makok yesinduna tasali ngai hakti gyan mangduna tai adubu pangal thokpadi ngamdre indira thoisnagi manakta sangsinduna khudom bi thinduna ngangba hore Hey, Sonaiba, nakhong ani tu tudek piura. Ha, yamna henjelakano.
Nakoise, Hatopangama Minekoi. Homo suradi, Yumsigi Minai Waitaba. Nupa Magum, Sangsang Launa Tabakto Sungamde. Minai Wajon he, Shenabo. Yak Labo Haising to Tabangam Dratuna, Toisna, Lao Bahore. Adubu, Patrava, Mama Masa Sangduna. Amana Makut Pazanduna, Amana Makori Met Bahore. Toisna, Pring Calduna, Mamito, Ngrong on Calais. Tauriba Mataududa, Masia Sananu Nasangsinduna, Singtotuna, Kapaga Haisere. Se, Ima, Nana would bind Tobino. Se, Tado. Se, I want to know Pubio. Nana to Tobigano. Asi Haiduna, Kaptuna Singtoi. Makong Konduna, Kaptuna Haise. Minung Silatraba, Mama Masana, Sananu Gimakazaida, on the Natazeli. Asumna, Sananu na Kamto Hoduna, Toisnagi Matwai Kanjahore. Warak Pinaba Latraba Anido, Kekna Noctuna, Lekai Gimiwang Pam the Tokre. Sananuna, Kaptuna, Manaubu, Karaida Kariso I Haiduna, Yingsan Biri. Gan Lak Nava, Matanda Kuisin Jendano Honazeli. Asumna, Nimit Kredi Hokre. Exam Naxilapo Oibana, Sananu, Koles Kare. Nupa Nupi, Sata Satri Mayam Manasu, Koles tu, Pungin Nili. Sananu Lakbada, Mayamna, Unsindana no Nabiri. Lyric Tamning Bagi Mayaina, Lugani Nangani Kangdana, Laklaba, Sananuni. Koles uniform, Manjuna Baduga, Auba Singna, Lairabini Habasi, Ataknare. Adabu, Toina Kanjelo de Sananu. Nahan, Masega Mamaton Yana Pubi Baday. Mamai Mamisu, Ubada, Piwam Grasogli. Dark Naktana, Mamai Mamit, Lopom Kangdre. Class Matang Taudana, Loislakpada, Nupa Karaga, Nupi Karaga Punsindana, Koleski Campus Manunda, Lakna Bahore. Nupa Mana. Oi, Anoi beer. Nahangai Ude, Kalai de no. Amanamo. Moti, Kumotuga, Namai du Gaidro, Koles Laise. Amanamo. Sakta Siga, Ino he knowing he. Hey, Saseno no. Mayam, Holding an oxen bide. Nupa Krana sang laga, Bek sing bayao, Masam sing bayao. Mayam Mangsida, Sopa Ikaibanang Hale. Mara later Visnano, Kapasungamda, Wai Kreswaibangamda, Mapi Ira Sendra lady. Mamai non Taduna Kanglingai, the peak Krasang laga. Hey, Kaginun Tosinarido. Ha, Kapsina the Naga. Yening Drebema, Senseno Noi Amuksu, Mayamdana, Wawa Noi, Kumhaya Matobaga, Samanakre. Napia Manamo. Kayunomanasum Capisibo. Hey, Yening de He Asi Haiduna, Sananu Gimasam, Lam the Nofoi Bahore. Kang Bangam Draba Sananu, Bangal Tona Putokuna, Ganalaure. Sananuna. Anoibu Napisu, Nupine. Nupina Koina, Nupima the Saliba, Adok took a Chabalisa, Nakoi Sibu, Nupina Tabro, Nakoi is horn left at Harrow. Aina Quida, Kedokrage, Aina Quida Kedokrageva. Sounding Bani Heman Kibana, some poet liban Bidda, Kanghodana, Sananuna, Kupakna Taki, Ikaiba, a Sauban Loira Banabidana, Sananu Poba Hore. Makoi Nupi Miamuto on Sindana, Masam Poibiri, Nupa Mayamduna. Gari matakta pam duna, Kumaya Magum, nok duna yangni. Kayada Minung Silay Trabano. Asibu, Kunaya Sigis Nabira. Nupiyamana. Nang yam power in it. Ha, yam power eba. A do already. Asi Haiduna, Begtagi, Yotkis Kela Malo Tokuna. Makoktam na Kantaraketa Wada, Kanagumana, Nupidubu, Makuta, Tapaduna Tamki. Mangang Snana. No Dorido, Naside Yankini Yangmani. Tagin at Tabani, Mius Taba Mayauri. Coles Sida, Punna Mahita Minari Basida, Nuige Dugumba, Akuba Midangduna, Nupis the Camp Solangani, Nakoina Koina Cook Masada, Cantata Bro, Nupimana. Is Yam Heronico. Some the Nupisim Sangasangisa. Yam Bakti Bungo, Lila Dramada with the Becting dog, so I the Toxilano. Nupiamanamo. Hi Swibani, my Matoki Legi. Kari 20 those Haino, Yamin the go, Nasaktuga. Mangang Snagi Maru, Ningtemna. Hey, Tagin and Tabani, Kainu is signing on. Ha, Local Payabum the song day. I couldn't upon it, sing the canoe.
Nupane haidana Southopui Wanganati. No said to him and draw. Yamlan drivenida. Nupiduna, Sakam Dakatna. Is Oibungo, Swida, hero was Habireno. Say, Natung the wrong was living up a mam's urena. Say, I quim sang the Sagan. Kangabra, Yam Hokano. Ningtemna. Ihe, Missanga Conan the Winne. Hey, Saktibi. Noina, Tiri and a meal later. No, you're not to go man you. Go, I do now. Maya Martagi, Nupamana. Tabangam Dre, Hero, Coxacro. Namai do Gaidro. Nupiangang you are the Kabila Silido. Nupa Moina, Lemlemry to Wadro. Ningtemsu, Hector Sakana. Noina di, Migim Sassi the Lagnishabro. Ha, Colis no Girava. Saktanina, Napumaya be Hegmangi. Nupadu, Panchong Tortuna, Kutaba Hore, Mangang Snada. Kut Yorpadagi, Mahimai was Senaduna, Tintanaba Hore. Mangang Sna Quigimisangda, Kara. Nupadu Gimisangda Kara. Nakpaktanana, Hectic Octanare. Punaring it and Zaduda, Sananu, Kangbungamdana, Manakungadu, Makutnina Messendaduna. Yare, to. I am kid. Asi haina, Kandalaurum laga, Lake Takri.